Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло бацархайдта Уӕрӕсейы хицауады координацион советы президиумы коронавирусы фарстаты фӕдыл ӕмбырды. Видеобастдзинады руаджы йӕ амыдта бӕстӕйы хицауады сӕрдар Михаил Мишустин. Архайдтой дзы федералон министрадты ӕмӕ ведомствоты разамонджытӕ дӕр. Ӕрдзырдтой омикрон штаммимӕ тох кӕныны мадзӕлттыл. Хицауады сӕрдары ныхӕстӕм гӕсгӕ, Уӕрӕсейы ковид-госпитальты рынчынты нымӕц нӕ фӕфылдӕр, фӕлӕ ног улӕнмӕ хъӕуы цӕттӕ уӕвын. Регионты разамонджытӕн бабар кодта хъус дарын рынчындӕтты ӕмӕ тагъд ӕххуысы службӕты куыстмӕ. Дохтыртӕн раздӕрау ӕххуыс кӕндзысты медицинон ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕ ӕмӕ бархионтӕ. Ног штаммӕй чи рынчын кӕна, уыдон фылдӕр сӕхи дзӕбӕх кӕндзысты амбулаториты. Уымӕ гӕсгӕ сӕйрагдӕр хъӕуы ӕркӕсын фыццаг медицинон ӕххуысы цӕттӕдзинадмӕ. Михаил Мишустин ма куыд загъта, афтӕмӕй коронавирусимӕ ныхмӕ фӕнд кӕнынц рахай кӕнын уӕлӕмхасӕн фӕрӕзтӕ. Регионтӕ ковидӕй дзӕбӕхгӕнӕн хостӕ балхӕнынӕн райсдзысты 5 миллиард сомы. Куыд раздӕр, афтӕ ныртӕккӕ дӕр ахсджиаг у низ рагацау сбӕрӕг кӕнын. Уый фӕдыл хъӕуы цӕрджытӕн тестытӕ кӕныны хъуыддагыл бакусын. Цӕгат Ирыстоны чырыстон диныл хӕст адӕм сӕхи цӕттӕ кӕнынц сӕйрагдӕр бӕрӕгбӕттӕй иумӕ Хуыцауы дзуарӕфтыдмӕ. Бӕрӕгбоны фӕдыл чырыстон диныл хӕст адӕмӕн арфӕ ракодта Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Хуыцауы дзуарӕфтыды бӕрӕгбоны фӕдыл ын зӕрдиагӕй арфӕ кӕнын, ацы рухс бӕрӕгбон уын мӕ зӕрдӕ зӕгъы фидар ӕнӕниздзинад ӕмӕ уды хъӕддыхдзинад, амонд ӕмӕ уарзондзинадӕй хъӕздыг уӕнт уӕ бинонтӕ, фӕнысан кодта регионы разамонӕг. Ирон адӕмӕй хонынц доныскъӕфӕнтӕ. Ӕхсӕв Алайнаг ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуккаг алчыр Герасим адӕмыл дзуӕрттӕ бафтаудзӕн. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ бӕрӕгбонмӕ цӕуӕг адӕм фылдӕр кӕнынц. Зӕххон тӕригъӕдтӕ ссыгъдӕг кӕнынӕн сын уый тынг ахъаз у. Доныскъӕфӕнты республикӕйы арӕзт ӕрцӕуынц сӕрмагонд бынӕттӕ. Сӕ иутӕ Фиагдоны нӕлгоймӕгты, стӕй Алагиры сылгоймӕгты моладзандонтӕ, иннӕтӕ Сыгъдӕг Никъалайы номыл аргъуан Бирӕгъзӕнджы ӕмӕ Павлодольская станицӕйы аргъуаны. Ирвӕзынгӕнджытимӕ иумӕ бынӕтты рад хӕсдзысты мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ ӕмӕ дохтыртӕ. Тебиаты Сосланы снысан кодтой Цӕгат Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрӕй. Сӕрмагонд указ бафыста регионы разамонӕг Сергей Меняйло. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм дзуапдӕттӕг министрады разамонӕджы хӕстӕ Тебиаты Сослан ӕххӕст кӕнын райдыдта фарон июны. Регионы разамонӕг ма рахаста иу уынаффӕ. Цӕллагты Алыксандры снысан кодтой Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы ӕххуысгӕнӕгӕй, уыимӕ республикӕйы сӕйраг архитекторӕй. Сӕрмагонд указ бафыста Сергей Меняйло. Уый размӕ Цӕллагты Алыксандр куыста архитектурӕ ӕмӕ горӕтарӕзтады республикон комитеты сӕрдарӕй. Мӕскуыйы ацы Цӕгат Ирыстоны цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарадты модернизацийы фарстаты фӕдыл хицауады ӕмбырд амыдта йӕ бӕстӕйы хицауады регионалон райрӕзты департаменты директор Василий Анохин. Уый хыгъды республикӕйы хицауады сӕрдар Дзанайты Барисимӕ ӕрныхас кодтой Цӕгат Ирыстоны коммуналон инфраструктурӕйы проекттӕ царды ауадзыныл. Ӕрныхас кодтой Алагиры хъармдӕттӕн системӕты проекты модернизацийыл. Уыимӕ ма Дзӕуджыхъӕуы канализацитӕ сыгъдӕг кӕныны мадзӕлтты рацарӕзтыл дӕр. Василий Анохин куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ацы фарстатӕ сты ахсджиаг. Регионӕн цӕуы ӕппӕт хъӕугӕ ӕххуыс дӕр. Лыггӕнинаг фарстатыл федералон ӕмвӕзадыл кӕй ӕрныхас кодтой, уый тыххӕй сӕрмагонд ведомствотӕн Дзанайты Барис загъта бузныджы ныхӕстӕ. Тагъд ӕххуысы медицинон станцӕ кусы дзаг тыхтӕй. Уый тыххӕй хъусын кӕны медицинон уагдоны сӕйраг дохтыры хӕдивӕг Туаты Таймураз. Бонмӕ сӕм ӕрбадзурынц мин хаттӕй фылдӕр. Сӕ фылдӕр ӕххуыс фӕагурынц Дзӕуджыхъӕуӕй. Линийы ӕрвылбон кусынц 40 бригады. Куы бахъӕуа, уӕд сӕ бон у уӕлӕмхасӕн фӕрӕзтӕй дӕр спайда кӕнын. С Нового года мы присоединили еще к себе три населенных пункта. Это Ногир, Заводской, Алханчур, даже четыре, э, и Михайловская. И эти населенные пункты тоже теперь обслуживаются станция республиканской скорой помощи. Се нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы адӕмӕн ныр сӕ бон у автомобилон фӕдзӕхстады тыххӕй компенсаци ӕнӕ курдиат бадӕтгӕйӕ райсын. Ахӕм хуызы фиддонты фӕтк сфидар кодта Уӕрӕсейы хицауады сӕрдар Михаил Мишустин. Раздӕр йӕ райсыны тыххӕй курдиат бадӕттын хъуыд социалон ӕххуысы уагдонмӕ. Ныр цӕрджытӕй компенсаци кӕмӕн ӕмбӕлы, уыдонӕн-иу ӕй пенсион фонд йӕхӕдӕг снысан кӕндзӕн. Йӕ райсыны тыххӕй курдиат ныууадзӕн ис паддзахадон лӕггӕдты порталы дӕр. Уӕрӕсейы хицауад фенцондӕр кодта электрон тыхы хызӕгтӕм технологон иукӕнынады фарстайы домӕнтӕ. 2024 азы электрон тых объекттӕм бауадзӕн уыдзӕн арӕзтадон куыстыты рӕстӕг. Цӕрӕн хӕдзӕрттӕ, сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕ, скъолатӕ, поликлиникӕтӕ, офистӕ ӕмӕ ӕндӕр куыстадон бӕстыхӕйттӕм электрон тых бауадзыны тыххӕй фидаргонд ӕрцыд иумӕйаг курдиат. Уымӕй уӕлдай ма аразджыты суӕгъд кӕндзысты электрон тыхы телтӕ бауадзыны, эксплуатаци кӕныны, стӕй сӕм зилыны хӕстӕй. Ныр ацы ӕппӕт куыстытӕ кӕндзысты электрон хызӕгты компанитӕ. Кады аллейы ӕрымысыдысты Александр Стыцины ном. Булкъон фӕмард 1996 азы 8 январы ӕфсӕддон хӕслӕвӕрд ӕххӕстгӕнгӕйӕ. Уӕд ӕнӕзакъонӕй арӕзт гӕрзифтонг адӕм архайдтой ӕфсӕддон дӕлхайӕдты дыууын дыккӕгӕм бригадӕй отрядыл ныппырсын. Командыгӕнӕг бардзырд радта ӕфсӕддонтӕн, цӕмӕй ахизой ӕрдӕг фӕндаджы арӕн, йӕхӕдӕг баззад дыууӕ ӕфсӕддонимӕ ацӕуӕнтӕ хъахъхъӕнынмӕ. Афтӕмӕй къорд сӕххӕст кодта йӕ хӕс. Фӕндзай стӕм Хуссар ӕфсӕддон зылды сгарджыты хицауӕн йӕ уӕлмӕрдмӕ бахастой дидинджытӕ горӕты администрацийы уӕнгтӕ, ӕфсӕддонтӕ, ӕстӕсӕм скъолайы ахуырдзаутӕ ӕмӕ хиуӕттӕ. На этом героическом примере и ряде других молодое поколение должно впитывать те моменты, когда люди готовы пожертвовать собой не только ради выполнения какой-то задачи, но и для спасения своих товарищей, своих подчиненных. Это был не только отец и муж хороший, он был товарищ хороший, он замечательным человеком был. Его все любили, о нем до сих пор говорят как о живом. Мы должны проводить эти памятные мероприятия для того, чтобы не были забыты наши люди, которые отдали жизни ради нас. Бетоны конструкцитӕ ӕмӕ хиды гӕрӕнтӕ ныффидар кӕнын ацы аз Дзӕуджыхъӕуы рацараздзысты ӕхсӕз хиды. Сног дзы кӕндзысты рухсгӕнӕн системӕтӕ дӕр. Сӕ хуыз цы объекттӕ скалдзысты, уыдоны тыххӕй бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Кировы уынджы хидыл куыстытӕ райдыдтой фарон декабры. Ныртӕккӕ дзы ног кӕнынц, бетон чи хъахъхъӕны, ахӕм уӕлцъар. Хъӕудзӕн ма ӕнцойгӕрӕттӕ ныффидар кӕнын ӕмӕ конструкци сахорын. Ӕмбӕлгӕ уавӕрмӕ ӕркӕндзысты фистӕгдзӕуӕн къахвӕндӕгтӕ. Пожарский, Чапаевы, Чкаловы ӕмӕ Плиты Иссӕйы номыл уынгты цы хидтӕ ис, уыдонмӕ дӕр базилдзысты. На сегодняшний день по мосту по улице Плиева практически уже работы ведут к завершению. То есть сделаны, сделаны работы по восстановлению и укреплению перильного ограждения, а также сделаны работы по покраске конструкции моста, а также подсветка. Подсветка. На сегодняшний день завершаются работы по подсветке по северной части моста, а южная часть уже подсвечена. Горожане уже могут видеть это. Владикавказ фысымуаты ныхмӕ цы хид ис, уый дӕр ацы аз йӕ хуыз скалдзӕн. Згъӕрӕй конд аркӕтӕ змисӕй ныссыгъдӕг кӕндзысты, уый фӕстӕ сӕ сахордзысты. Достигнута договоренность с Ростелекомом о том, чтобы заменили телефонную канализацию, которая подвешена на конструкциях моста, и на сегодняшний день это они имеют неприглядный вид. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ фистӕгдзӕуджыты нӕ хъыгдарынц, ӕрмӕст иуӕй-иу хатт фӕкъуылымпы кӕнынц хӕдтулгӕты змӕлд. Бывают моменты, когда, допустим, автовышка стоит на проезжей части, но это только, только часть дороги этот, он заграждает, а вся остальная часть моста, она открытая для движения и никому не мешает. То есть эти работы не парализуют? Не парализуют движение, нет. Ӕхсӕз хидӕн Дзӕуджыхъӕуы администраци рахай кодта 30 милуан сомы. Фидӕны фӕнд кӕнынц Пашковскийы номыл уынджы историон нысаниуӕг цы хидӕн ис, уый рацаразын. Кӕддӕр дзы цыдысты трамвайтӕ. Проектон хыгъдон гӕххӕттытӕ ацы объектӕн фидаргонд ӕрцыдысты. Брытъиаты Феликс, Хъараты Маринӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Мит ӕмӕ хъӕлдзӕг зӕрдӕйы ахаст рӕстӕг хорз арвитынӕн ма ӕндӕр цы хъӕуы. Фылдӕр ӕнкъарӕнтӕ райсӕн ис хӕдзары раз ихын фӕз куы уа, уӕд. Уый сбӕрӕг кодта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Какой вам размер? 38-й, 38. пожалуйста. Спасибо. Так, а вам какой? 35. 35. Ихын къахдзоныгътыл бырын цӕрджытӕн ныр у сӕ уарзондӕр зымӕгон спорты хуызтӕй иу. Ихын фӕзмӕ цӕуынц бинонтӕй. Къахдзоныгътӕ райсынмӕ лӕууынц рады. Сывӕллӕтты цины хъӕлӕба та хъуысы дардмӕ дӕр. Мне очень нравится, что открыли каток под открытым небом. Можно приходить в любое время и кататься. Мы очень рады с друзьями. Я очень рада, что здесь открыли каток. Я давно мечтала научиться кататься. Теперь у меня есть такой шанс научиться. Къахдзоныгътыл фидарӕй лӕууын алкӕй бон нӕу, фӕлӕ фӕлтӕрдджын инструкторты ныхӕстӕм гӕсгӕ сахуыр кӕнынмӕ хъӕуы ӕрмӕст фӕндон. Кто не умеет кататься, может прийти и Къахдзоныгътыл бырын чи нӕ арӕхсы, уыдонӕн нӕ бон у баххуыс кӕнын. Мӕ бон у зӕгъын, ӕмӕ нӕм бонӕй-бон фылдӕр адӕм кӕй цӕуынц. Раздӕр гом каток уыди сӕйраг паркы. Фонтанты фӕзмӕ йӕ ахӕссын уыд цӕрджыты фӕндон. Горӕты центрӕй дӕрддзӕф районтӕй сывӕллӕттӕн хъазӕн бынӕттӕ фаг нӕ сӕ. Сабиты аласыны фадат дӕр алкӕмӕн нӕй. Услышали, что у нас будет вот ледовая площадка. Мы, конечно, Куы йӕ фехъуыстам, ихын фӕз нӕм байгом уыдзӕн, зӕгъгӕ, уӕд тынг бацин кодтам. Уымӕн ӕмӕ сабитӕн зымӕгон хъазӕн бынат нӕ уыд. Тынг разы стӕм. Ихын фӕз сарӕзтой Санкт-Петербургӕй специалисттӕ. Ихын цъар фӕлтӕрдтой сӕхӕдӕг. В тестовом режиме долгое время, потому что локация... Фӕлтӕрдтам ӕй бирӕ рӕстӕг, уымӕн ӕмӕ йӕ бынат у ног. Раздӕр ӕвӕрд уыд аууоны, ныр та ис хурмӕ. Нӕ зыдтам, их йӕхи куыд равдисдзӕн, уый, фӕлӕ ныридӕгӕн кусы куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ дарддӕр дӕр кусдзӕн ӕнӕкъуылымпытӕй. Ам ихыл бырынӕн фадат ис райсомы дӕс сахатӕй изӕры 11 сахатмӕ. Иу сеанс цӕуы 45 минут, алы сеансы фӕстӕ дӕр их цӕуы сыгъдӕггонд. Хиарӕзт их хӕссы 10 градусы онг хъарм. Цӕрджыты бон цас уыдзӕн ихыл бырын, уый та у ӕрмӕст боныхъӕдӕй аразгӕ. Калоты Дзерассӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Бӕрӕгбӕтты фӕстӕ заз бӕлӕстӕн цы кӕнгӕ у? Куыстуат ЭРА-йы разамынд цӕрджытӕм сиды, цӕмӕй бӕлӕстӕ контейнерты цур ӕвӕрой. Дарддӕр сӕ кусджытӕ сӕхӕдӕг уӕзласӕн хӕдтулгӕтыл сӕвӕрынц ӕмӕ полигонмӕ ласынц. Уым хихджынтыл дыккаг хатт бакусынц. Заз бӕлӕстӕ ис раттӕн зоопаркмӕ дӕр. Иуӕй-иу цӕрӕгойтӕн бӕззынц холлагӕн. Уымӕй уӕлдай сын се схъистӕ сырдты бын куы байтауай, уӕд хъарм дӕттынц. Убедительная просьба жителей не складировать деревья в Зӕрдиаг курдиат цӕрджытӕм, зазтӕ бырондӕттӕм ма ппарут, афтӕмӕй фыццаджыдӕр тыхсын кӕнут уӕ сыхӕгты. Къалиуджын бӕлӕстӕ бирӕ бынат ахсынц ӕмӕ сын контейнерты сӕ брӕттӕ сӕвӕрыны фадат нал вӕййы. Уымӕй уӕлдай, хӕдтулгӕмӕ ӕвгӕнгӕйӕ механизм бахъыгдардзысты ӕмӕ техникӕ дзӕгъӕллӕуд кӕндзӕн. Цӕгат Ирыстоны цӕуы оперативон-профилактикон мадзал «Встречная полоса». Фӕндаггон патрулон службӕйы кусджытӕ кӕнынц фӕндаггон фыдбылызтӕ ма руадзыны профилактикӕ. Сӕрмагондӕй баст сты комкоммӕ цӕуджыты уадздзагмӕ рахызтимӕ. Мадзалы сӕйраг нысан – шофырты ӕмӕ фистӕгдзӕуджыты ӕдасдзинад, уыимӕ авариты нымӕц фӕкъаддӕр кӕнын. Мӕ боныхъӕды тыххӕй хӕстӕгдӕр рӕстӕг Цӕгат Ирыстоны фӕуазалдӕр уыдзӕн. Ӕхсӕвыгон температурӕ ӕрхаудзӕн 9 градусы онг уазалмӕ. Боныгон та тӕвдбарӕн ӕвдисдзӕн 4 градусы уазалӕй 1 градусы онг хъармы бӕрӕггӕнӕнтӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодтой Цӕгат Ирыстоны гидрометцентры специалисттӕ. Уымӕй уӕлдай, хӕстӕгдӕр дыууӕ боны республикӕйы уардзӕн мит. Фӕндӕгтӕ уыдзысты бырынцъаг. Уый нӕ программӕйы фӕстаг бӕрӕггӕнӕн хабар. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон ТВ-йыл. Уӕхи хъахъхъӕнут ӕмӕ ӕнӕниз ут.